Big up Crosses TV. Yeah, Crosses TV, what a way yuh come out with the latest and the greatest. Dirty bloodclaat Tifa, go and move yuh bloodclaat, but unu underneath yuh bloodclaat foot. Before the girl tell the little girl to behave herself, she a tell the girl to lick mi at the dance. Yuh bloodclaat. None a unu can't lick mi sister, mi done bloodclaat chat. Mi nah ask unu. And you know mi bloodclaat, dem tell chat today. So come on next bloodclaat party, mi done talk. Mi done done bloodclaat talk. Tifa, yuh talk about. Mi know the whole a unu lick. Yesterday today, Tifa, yuh nuh bad. Yuh nuh bad. A long time yuh a bloodclaat hide. Who wake yuh up? A long time yuh a bloodclaat hide. Unu a nuh bad gyal. Unu a nuh bloodclaat bad gyal fi no gyal bloodclaat argue. Go and move yuh dirty bloodclaat. Wait till I go in dirty Tifa. Go suck yuh mother. Suck out. Okay. And move yuh dirty bloodclaat. Dirty suck out. Where? And I got to bloodclaat seh. 'Cause lie dem a tell from a gyal. Mi nuh. Yeah. Stop bout one a unu bloodclaat. But no, Tifa, unu a go act unu a bad gyal. Go away. Mi whole want one a unu touch mi fi bust one a unu bloodclaat dirty water one a unu stomach. How are you? But mi see a problem with the 21-year-old dem. She ain't talk fi a problem with the 21-year-old dem 'cause dem don't look good and she still a bloodclaat rain. And that mi a talk about, she still a rain. Go away. Mi seh, gyal. Wait till mi reach home, Tifa. Wait till mi, Tifa, so we nuh can meet up. Tifa, yuh talk, we can meet up. Tifa, yuh do whole heap a bloodclaat talking, 'cause gyal lick out yuh teeth dem. And mi nuh see yuh bloodclaat, gyal lick out yuh dirty teeth dem. Gyal lick out yuh bloodclaat teeth dem out a yuh bloodclaat mouth. And that yuh daughter fi go defend. But dirty Tifa, and yuh tell her fi lick mi Sunday night. And all I'm saying, instead of yuh telling her fi lick mi, yuh coulda bloodclaat lick mi. Unu go suck yuh unu mother. We have good mother fi bloodclaat suck. We mother never put we out, don't forget. We mother never bloodclaat. Tifa nah have no mother. And the gyal weh kill yuh. Tifa, the gyal weh kill her mama, and the gyal weh kill her bloodclaat mama, she go argue with. The gyal weh kill yuh mama weh yuh can't bloodclaat find, and she go argue with nasty bloodclaat Tifa Rena Chroma. Go suck yuh mother, suck out. Move yuh blood. No gyal fi mi bloodclaat sister. And none a unu can bloodclaat lick her. None a unu sister the trust and no welcome mi love, 'cause guess what? Tifa, where yuh deh? Where yuh and yuh daughter deh now? 'Cause yuh seh yuh know where everybody live, mek we war no bloodclaat and show unu how bloodclaat war go. Tifa, move yuh dirty mama with yuh bloodclaat friend killer. Yuh can't bloodclaat yuh friend nothing. So yuh coulda want do mother nothing. When unu used to wear down bloodclaat mother. Unu used to wear down mother the bloodclaat. Unu used to wear down mother, but unu move yuh dirty bloodclaat Tifa. But yuh know, everybody know every bloodclaat body live. And unu a nuh bad gyal fi mek no gyal bloodclaat move. Go suck yuh mother. Nasty bloodclaat Tifa. Stay bad, suck out bone Tifa. Tifa, yuh suck out no bloodclaat. Go away. Gyal beat yuh, lick out all yuh bloodclaat false teeth dem weh yuh have. And mi nuh hear yuh have bloodclaat real about yuh nuh have strength fi mother, but guess what? I want bust unu a bloodclaat. Look, remember when unu argue with mother, the whole world see. Remember unu did hide. Remember unu did hide inna bloodclaat shell. So unu argue with mother, the whole world see unu nasty bloodclaat. Remember unu hide under bloodclaat pillow long time. Move yuh suck out bloodclaat. Like why yuh shocking bloodclaat. What dirty Tifa? Yuh bad mind a bloodclaat, yuh bad mind all a yuh friend dem. Move yuh dirty bloodclaat. And yuh tell the girl seh fi lick we. Fi lick mi? So wait. Anyway yuh see mi, so far walk feel good. Anyway I talk, remember I don't walk inna bloodclaat day. Remember I a vampire. And to unu stay by the daytime and nighttime alone, unu bloodclaat come out. Under the fluorescent bloodclaat lights. And the disco bloodclaat lights. And night alone, unu bloodclaat come out 'cause yuh evil, yuh a bloodclaat. But what dem want call it? Of course, we want to protect bloodclaat fuck a man, mi seh straight. And bitch, for your information, mi did have him number and it's a Batman bitch. A Batman bitch. And to mi nuh seh a Batman bloodclaat bitch, but it on and I look a fuck. Yeah, mi did on and I look a fuck, but I never him did a go fuck mi. And mi did want fuck him. 'Cause remember seh dem sell batty. Remember dem sell bloodclaat batty. Remember the whole a dem sell bloodclaat batty. If I go look a man, yuh think I go deny it? All right. But see, like come tell mi, mi did want him number, and mi a tell her seh mi nuh know yuh dirty bloodclaat daughter. 'Cause mi didn't know her, mi just spit pon her bloodclaat 'cause mi nuh know her. Mi don't know her. It's a fuck mi did a look, bitch. Mi nah look no relationship like you. Because on a front. But yuh can't bloodclaat look, 'cause yuh know true mi a talk. Yuh know true mi a talk. Since my birth, Jordan bloodclaat bubbles. And to mi like bloodclaat Sasha, mi call Sasha, seh, "Sasha, your man is here. Come get your bloodclaat man." And Jordan come, waan come, and mi beg come fi mi and him fuck. And mi seh, Jordan, mi nuh tek gyal bloodclaat, man. A yuh bloodclaat sad. A yuh bloodclaat sad and desperate, nuh bloodclaat. A yuh sad and bloodclaat desperate. A yuh sad and bloodclaat wid a surgery mek yuh bloodclaat cute. 'Cause yuh never look good fi man. If I don't go dig up a bloodclaat picture mi have inna mi phone. Mi have phone wid yuh, so thank God fi bloodclaat New York. Dirty Tifa. I wanna tell di gyal seh she fi lick mi. If yuh a real bloodclaat bad gyal, a yuh woulda bloodclaat lick mi. Yeah, weh yuh seh, that mi husband? Yo, baby, yuh know, mi nuh waan get involved inna yuh argument or di girl, but inna real life, yuh know seh if none a dem people a touch yuh, yuh call mi, yuh know a dirt, right? Yuh see it? No man a come defend mi. So, mi seh, just, remember, just stop load up yuh mouth and beat up yuh chest, man. Hold on, man, and do di man, yuh know. Hold on, bitch. Mi nuh live fi yuh bloodclaat face. Mi talk seh yuh look good. Mi talk seh yuh look good and yuh surgery do bloodclaat good. But dat nuh mek yuh bloodclaat no lady. Because if yuh was a lady, yuh wouldn't bloodclaat want a next gyal woman fi deh wid fi yuh man. Yeah. I never see di dead dog dem because go and fuck, unu go and fuck around here. Unu go and fuck around. That's all mi have fi seh. Mi a seh, yuh don't know anything, anything, yuh know mi number. Yeah, big up, mi a go and watch. Big up yuhself, yeah. Tough poor yuh. Mi never, how mi fi know if yuh tough or yuh bloodclaat soft? Mi nuh fuck gyal. Mi never touch yuh yet. So how mi know if yuh tough or yuh bloodclaat soft? Tifa, move yuh bloodclaat and go buy some bloodclaat confidence. Tifa, go buy some bloodclaat ambition, 'cause ambition sell inna di drugstore dem. But maybe it done fi yuh bloodclaat, because at di end a di day, like mi bloodclaat seh, mi seh, mi seh, Gyal, so mi nah ask yuh dat. And move yuh bloodclaat. Yuh want a nipple bottle? Go suck yuh mother. None a unu cyaan lick mi bloodclaat sister. Anyone a unu argue wid har, mi a argue. All women nuh know a war. Move unu bloodclaat and gweh. Anything she want, lick di bloodclaat. Unu go suck unu mother. But 21, 21 and underneath unu pussy a rotten. So, but sister, so we stay long bloodclaat time. We nuh want fi know a war. We nuh want fi know a war bloodclaat. But gyal, mi listen to yuh sister, and di gyal see mi and pass her over remark bout mi. And mi hear how much weeks. And fi yuh hear mi nuh seh it to yuh, yuh know, mi nah put it pon practice and nothing. And then she come a party and come tell lie pon mi. So mi watch mi and dem. Dis suck up bloodclaat dolly, but unu and yuh mother. Yeah, because unu and yuh mother. Everybody come a, as everybody come a bloodclaat New York and feel seh, everybody come a New York and feel seh dem reach somewhere, and dem nuh remember seh dem was nobody before. Dem just a try. And dem nuh mek it look like people a, yuh know, mek it look like people a mischief maker. Look how long mi hear bout dat, and mi just kinda delete har picture off a mi page and unfollow she and har bloodclaat dirty daughter. Yeah, mi never been in an argument. So, oh, we become, yuh know, long grandmother hear bout, hear things when a chat har seh, and she don't address it. She don't care. She don't care. So how we become di mischief maker now? When we hear bout it, we coulda click live and start drama and go and dis and dat. We never business bout it. Grandmother all talk to mi and seh di granddaughter, don't do it, don't talk, don't address, no, no. Avoid it. And when mi unfollow har grandmother seh, don't do dat, yuh don't need to do it. And mi seh, mi waan bloodclaat unfollow har grandmother. 'Cause mi nah go smile up inna no gyal face weh a still a chat mi behind mi back. Mi nah go do it. Mi nah go bloodclaat do it. So mi nuh care who waan unfollow mi too and who nuh waan chat mi, 'cause mi never tell none a nuh thanks yet. See who mi tell thanks upon di bloodclaat live, mi auntie and mi bloodclaat grandmother. A dem pave di way fi bloodclaat mi. So a dem owe bloodclaat loyalty to. Mi never tell no other batty man thanks. Mi never tell none a nuh bloodclaat thanks. Mi never tell none a nuh thanks. When unu tell mi bloodclaat thanks, yeah, 'cause Chastity dem nuh pon no level fi argue wid no gyal. Mi never tell yuh thanks yet, and yuh tell mi thanks, dirty gyal. But bloodclaat, mi feel like yuh a likkle gyal, yuh cyaan chat mi. Tifa seh yuh did what a lie, Jordan a tell, 'cause ask mi friend Roger for, mi friend di right bloodclaat, seh Jordan a tell mi seh, waan come inna di bed, and mi seh, yuh cannot come inna mi bed. Because first and foremost, mi nuh fuck fat bwoys. Di bwoy fat, and when mi look, mi see him titty dem a look like it a compete wid my one. So at di end a di day, him couldn't come inna mi bloodclaat bed. And mi and Sasha nuh have nothing, so mi woulda never bloodclaat try tek Sasha man. At di end a di day, grandmother, Jordan is nothing compared to di bwoy weh I see coming to your room. Yuh don't know, yuh don't know dis, yuh don't know dis bitch. Yuh don't know dis bitch from, yuh don't know dis bitch from di border. So why yuh don't want an argument or a problem wid har? Jordan is not compared to di man dem weh come inna your blood when mi see come in. Yuh don't know dis bloodclaat, di border bloodclaat. Bring reach out, so want bloodclaat name. So why yuh don't want a problem wid har? So dem a argue some gyal, dem a argue about dem mother, dem suck out. Dem a argue bout bwoy weh nuh mek no bloodclaat sense. Cause dem bwoy deh, dem gyal deh bring two whole heap a gyal. Put gyal, cause when mi a cuss unu, mi call unu name. Cause mi nah look no friend from unu a bloodclaat, cause unu dead to mi long time. Cause look now, wi nah argue bout Jordan weh been through how much thing gyal a Jamaica too. Weh gyal been through, how much thing gyal and bwoy been through. Yeah, yuh can't argue bout him grandmother. Never answer the comment about bloodclaat Jordan, cause Jordan cannot compare to the nice bwoy dem weh mi see step inna yuh bloodclaat house. The 21-year-old and the 22-year-old and the 23-year-old dem. The nice bwoy dem weh come inna grandmother house. Jordan can't want no dem bloodclaat bwoy dem. Oh, it's not. When Jordan a tell her, yuh know, I'ma call Jordan name now, Kenneth. Because I did call Jordan fi true and ask Jordan fi Shamar number. Cause mi drink mi liquor, mi hand mi liquor, and mi feel like mi want some pussy. Mi feel like mi want some pussy. And mi feel like mi want some pussy. And mi think bout him and mi seh, "Well, fuck him." So mi ask fi di number fi call him, but mi never know seh him deh wid her. Mi never know seh him, mi never know seh a so Tippa did desperate. No, like yuh ask fi somebody else, so ask fi yuh mother, dirty gyal, boss like. Tippa, yuh nuh suck out no bloodclaat. No girls over here. Look like yuh never know a yuh she a talk to, Auntie Kenneth. Look like yuh never know a yuh she a talk to. Bloodclaat. What she seh? Nice bloodclaat. Look like she never know a yuh she a talk to when she come on the live. No, that she a talk bout unu, unu, unu. Mi nuh know argument wid unu, cause mi nuh know unu, mi nuh recognize unu. So mi did have unu pon weh name Mongla seh, a wah Macy and who Macy a go lick and yuh seh Macy come get some. Mi seh, "Tippa, how yuh a get so technical wid di woman and a bring more bout unu know unu live?" And so mi a talk to di bitch. So she a reel up and she deh pon unu, unu, unu. So yuh waan call a gyal name, so gyal, wait till Kenneth go home, mi love it. Just bloodclaat start, cause mi a go show unu something. Cause mi nuh hear bout bloodclaat yuh. Cause mi never play rugby wid nobody yet, and mi never war wid nobody yet and bawl cree yet. Unu kill mi and nyam mi, who dead bury, go suck unu mother. No. Who dead bloodclaat bury, and a dat mi bloodclaat know. Memba unu haffi bawl bloodclaat cree, mi love. And unu want a big comeback, mi love, so unu haffi go and argue wid mother pon di bloodclaat platform fi get a big comeback. Unu go and go suck unu mother. Yeah, mi tell her fi go suck di hood. She tell mi, Auntie, she tell mi, Chrissy, she tell mi fi tell di bwoy, cause a mi have di bwoy head. As much as dem seh dem body turn up, di bwoy never die wid love. Yeah. So di bwoy, mi have di bwoy head, mi when have di bwoy, listen, mi tell yuh, and mi di bwoy, mi have di bwoy head. She said to mi, tell di bwoy fi give her $100. I said to her, gyal waan argue wid mi, come argue wid mi, cause memba mi nuh see unu. Finish suck him hood. Because mi never did go bloodclaat suck him hood, mi love. So mi seh, go and go finish suck it. Tell him fi seh yuh waan suck him hood and finish di job, cause it was a client. Go and go tell him fi give di 100 and finish suck him hood, love. And yuh get di 100. And when him get di 100, yuh nuh haffi even finish suck it. And dat mi seh to her. Mi never seh nothing wrong, Auntie. Mi never seh nothing wrong. So unu and our neighbor, di stinking bloodclaat, di gyal is afraid of yuh. So what wrong if mi tell her fi even go suck di hood? What wrong if mi tell her fi go suck di hood? Dem a go at dem nicer than bloodclaat gyal and dem a hide and sell fuck. Mi nah look pon dem dirty bloodclaat gyal yah. Yeah, mi tell her fi go suck di hood, cause mi never did go bloodclaat fi no gyal. Yeah, a wah? Mi nuh know if mi know weh bloodclaat Chastity. Mi never cross no bridge wid di dirty girl. So mi nuh supposed to tell no bwoy fi give 100 and mi want it miself. Mi just bloodclaat from America, dirty girl. Mi a look it after my own, but look it after your own too. I want to bloodclaat you want mi do. Tippa seh she make $300. And she, so all kind of no bloodclaat. Yeah, she get di 300 for 200. I want more bloodclaat. I can't laugh at your face. I saw my bloodclaat stay. Mi nah go laugh. Mi can't say my bloodclaat love yuh. I'ma hear that, but I'ma hear that. That's how when your grandmother talk, if you listen. Because yuh shouldn't make dem dirty gyal make dem bloodclaat money. Cause a $300 deh, and a 60 deh, and a 100 what she get from di bwoy. Daddy, mi a tell yuh, so mi look pon Chastity, mi see Chastity, mi seh, Kenneth, mi seh Chastity look like she fat. I don't know if she fat, but she look fat to me. But I guess so. Unu a call dat name and mi don't know who name bloodclaat, so. Mi don't know who name so neither. Auntie, dem gyal and mi nah go lie to myself, mi don't even know who name so, love. Cause dem people are nobody to me, my love. Yeah, mi nuh know who name so. Mi nuh hear bout fi dem name, my love. Bloodclaat. Mi nuh hear bout fi dem name, my love. Mi nuh hear bout fi dem name, cause mi never come out and hear bout dem, but gyal come out and hear dem name and ring up. Unu have a problem, but gyal have problem wid, but gyal have problem wid people who are 21. But 21 and 20. Why mi should have problem wid a gyal who are 21 and 20? Because unu batty hole done and fi your own still inna use. Unu own max out use. And fi your own still in bloodclaat use and nuh go weh. And wid di whole a unu sit down a bloodclaat talk and di whole a unu a walk wid a manhole and a pithole. Young boy attracted to my grandmother. And a be a young boy walk through her door. Di whole a unu a walk wid a manhole and a pithole. Mi can't really talk too loud pon di road. Mi haffi act it. Mi haffi keep it clean. But wait till mi go home, cause mi nuh see which gyal can bloodclaat seh nothing to mi and mi nuh answer bout unu. Unu under yuh mother. Unu under di gyal weh crash yuh mumma and kill her. Mi love she fi hot fa and go argue wid bloodclaat. Go look fi her. A real mother or a batty mother? A real mother, weh batty man go kill. A batty man kill her mother? Yeah. Yeah, di one weh look like Mickey, oh. Di one weh walk like Mickey, oh. Di one weh walk like Mickey, oh, and her foot bend wid it, and it look like real woman. One thing though, my auntie a go have all her inna bloodclaat file. So mi nuh know how gyal, so unu cyaan run up promise di gyal nuh bloodclaat lick yuh, so I think so unu cyaan, none a unu cyaan lick mi mother and dat. Mi seh, I'm a done talk. Mi come fi ask her so she ever mention a bloodclaat argument pon bloodclaat live, 'cause it nuh sound good. And mi nuh like it, 'cause mi tell her fi stop go round unu, but she waan go out go enjoy herself, 'cause she feel like she young and she look good. 'Cause some a unu young and look good, mi love how unu battle a rotten and have on bare bubbles and clit, mi love on bare scalp and that bare scalp weh grow inna hair. Yeah. Bare scalp weh grow inna hair, so she entitled fi go out, mi love, so unu a 21 and 22, unu still nah cut no bloodclaat dash, 'cause unu nuh have nothing pon her. 'Cause put two a unu, mek unu and her go inna one showcase or one glass case and she unu strip naked. Unu a 21 and unu nah go get di winnings over her nuh bloodclaat. So unu stop talk bout bloodclaat age, mi love, 'cause some a unu young and unu look old nuh bloodclaat. Memba when unu come live, unu haffi hide. Mi never see mother come live and hide yet. Move unu bloodclaat. Wait. Memba back to school a come, mi love, so mi haffi a shop fi mi bloodclaat niece dem. Mi love mi good niece dem. Wait till mi go in, mi love. Yuh want argument wid mi? Alright, argument yuh bloodclaat get bout unu, unu. Bitch, call a bloodclaat name. No, nobody nuh name unu. Mother, mi seh, no likkle gyal weh just come through nuh border cyaan lick mi sister. A hear she a tek plane back and bloodclaat forth. Memba? Unu memba good now? Nuh memba unu did a run back a di dolly? Memba when mi and her never chat, unu a run back her and a cheer fi di store and a do video fi di store and a do all dat shit fi di store. Move, unu just come bloodclaat. Unu young but unu look old and unu batty hole want a cock. Jab, Jab, mi a add one, mi see her come up. Jab, text me the comments and see if this will work. Jab, text me the comments. Now move unu bloodclaat and go. One mother across the blood. No gyal nah promise mi sister no lick and mi hold mi mouth and keep it under hush hush. That means seh mi is a pussy and mi know mi a nuh pussy. 'Cause unu a talk bout war and bout bring it on and this and that, and gyal weh bring war to yuh, unu either fi bawl cry and see unu one another and look pon one another and smile. Move yuh bloodclaat. A fuck fight or funeral, 'cause none a unu cyaan bloodclaat ramp wid mi. Mi nah ask unu dat. Dead and wait. Seh, yeah, mi couldn't believe it because mi a seh, Jab, text and the comments, hold on there. A move unu bloodclaat and go, but yuh stop inna argument wid di girl dem weh a 21 and 22, a dat bun mi. And mi a seh, wah? And yuh seh, wah inna argument? All mi a polish it off, yuh done Tifa, yuh still waan beat up yuh gum like yuh a this big bad bull. No gyal never hear bout yuh a Jamaica. Nobody nuh hear bout yuh. Mi never hear bout yuh. A one ear mi hear bout yuh. Nobody nuh hear bout yuh. Unu nuh cut no bloodclaat dash. Mount murderer. Start it wid Kenneth, mi love, mi love, 'cause memba, six bloodclaat day, mi love, 'cause yuh nuh come start this, gyal. Mek sure yuh can bloodclaat finish this if yuh bloodclaat start it. 'Cause yuh a come talk bout go party and this and bloodclaat that, mi love. Look how much people mek yuh stop come party long bloodclaat time. And tek unu offa di bloodclaat map and tek unu offa di bloodclaat throne. Unu move unu bloodclaat deep and wide. Mother supposed to argue wid any stay bad gyal she waan argue wid. 'Cause she look good. And she entitled fi do anything weh she waan bloodclaat do. 'Cause mi don't even know who name bloodclaat sister deh or what unu waan bloodclaat call di bitch. Jab, Jab, it a seh unable to join. Jab, come up with that. No, dat part deh hurt mi because she a go seh, mi seh fi stop inna argument wid di gyal dem weh a 20 and 21. Mi, and if mi like mother, mi deh inna argument wid unu, 'cause put mi and unu naked inna one store and mek a man come bloodclaat pick unu, don't look good. Unu skin out and what dem call unu have bare spot pon unu skin, bare bump, and mother can strip naked and mother can skin out. Mother can skin out. So all unu a talk bout young. Young a mek sense now. Young a mek sense, of course, 'cause we a talk bout young wid tight battle and dem something deh. Unu go on young and rub out. Rub, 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 Robocop, a move unu dirty bloodclaat. Unu wait, mi deh pon di road a shop. Back to school a come. Mi nah no bloodclaat time to focus pon a look at. But if mi sister argue and somebody seh she a argue, and a gyal a come talk bout promise lick and bout mi, if yuh touch mi inna mi chest and mi touch yuh back, yuh waan beef wid her. 'Cause she never seh she lick yuh. She never seh she lick yuh. So yuh a prove a point to people and people lick out yuh teeth dem and yuh go get dem go fix it and yuh couldn't talk bout dat. But yuh a talk bout yuh lick and yuh touch back mother inna her chest. Is a war yuh waan, Tifa? Tifa, yuh a nuh bad girl. Go war wid di girl weh kill yuh mother. Go war wid di girl weh kill yuh mumma. I not even know that. Go war wid di gyal weh kill yuh mumma weh yuh cyaan bloodclaat find, but yuh touch back mi inna her chest. All dirty lunatic unu. Mi nuh like unu. Come use a straw and come turn mi back way and come suck up mi pussy. Unu sick mi stomach. Unu young and empty, unu young and unu don't look good. Mi nuh know what is dem problem. What girl? Why dem always a look problem wid mi, sister? Mi nuh know why. Why dem always a look? And yuh know seh, sister, mi nuh call di phone and a chat no gyal. A call di phone and a talk and a bring up no gyal name and mention no bloodclaat gyal. Eh? Dirty bloodclaat fly, yeah. But come lick mi now and come bad up. Unu too bad. Unu too bad. Unu stinking self. Deep and wide. Dem bloodclaat gyal a go like dem a di topic. Wait till mi go home. Mi a keep it clean now. Mi a keep it bloodclaat. No gyal nah argue wid mi sister. Mi know seh unu nuh supposed to argue wid her. Seh she bun up, who bun up, who bun up Batman a Jamaica? Mi nuh know about dat. If I need to bun up Batman a Nah, what di bloodclaat do unu?